Մինչ տեսանյութ դիտելը բաժանորդագրվեք ալիքին և սեղմեք զանգակի վրա։ Եվրոպական խորհրդարանում Արցախի երկարականության խմբի համանախագահ ֆրանսիացի պատգամավոր այգոցի Ֆրանսուଆ Ալֆոնսի և Եվրոպայի հայդակի գրասենյակի աշխատակազմին, այսինքն մանեջերում դեմոս Գասպար Կարապետյանին, խնդրենք նախապես Գասպար Կարապետյանին ներկայացնել այս հավաքելության հիմնական նպատակները, որը հիշեցնել սիրելի գործընկերներ, որ շարունակական են, վերջինը եղել է նոյեմբերի նախորդ տարվա, և որի արդյունքները ներկայացվեցին այդ փաստահավաքելության արդյունքները իրենց տեղը գտան Եվրոպական խորհրդարանի ընդունել մի շարք բանաձևերում, որի մասին կխնդրենք ավելի մանրամասն ներկայացնել պարոն Գասպար Կարապետյանը, այնուհետև կխնդրենք հարգարժան պարոն Ալֆոնսի ներկայացնել այս առաքելության ամփոփումը և սիրով կպատասխանեն ձեր հարցերին։ Շնորհակալություն, պարոն Գասպար, խնդրում։ Ես շնորհակալություն ներկայացության համար, որտեղ Եվրոպայի հայդակյան ստատուտի նախագահն ես, դերս է Հերինե Վինյանը, որ մեր գրասենյակի գործակալը զորագրին է, և խոսում ժամանակեց մեր առաքելության Տեվոր Կուգասյանը, հայտարարի պետունական գրասենյակներ, որը Երևանի մեջ այս այցելություններով ներկայացան անգամ մեր գործակալները, նոյեմբերի վերջին անգամ խոսելին, հավանաբար զոհման դա արտադրության ներկայային։ Հավանաբար խոսել որեն նկրոն։ È un Fabio Castaldo in for rinforza salute come si chiama così as anche lo studiamo in magana Ամեն նորմալ է։ Ուրեմն գնանք սկսել։ Այո։ Ուրեմն գրկնեմ արդեն ներկայացում է լավ, ես հույտա Եվրոպայի հայդակյան ստատուտի նախագահն եմ, Գասպար Կարապետյանն եմ և մեր գրասենյակի գործադիր տնօրենուհին կմասնակցի այս առաքելության Հերինե Վինյանը և խոս մեզի գայթակցի Տեվոր Կուգասյանը մեր Երևանի մետրոնական հայտարարի գրասենյակյան։ Ասի հերթական մեր առաքելություններ եվրոերեսփոխաններու հետ կամ ասկային երեսփոխաններու հետ, որոնց հիմնական նպատակը փաստահավաքն է, ինչ կվերապերի Հայաստանի Հանրապետության և Արցախի Հանրապետության։ Այս առաքելության մասնակցության արդեն նշվեցավ պարոն Ֆրանսուଆ Ալֆոնսին, Ֆրանսիայեն Եվրոպական խորհրդարանի պատգամավոր, Արցախի հետ բարեկամության խումբի համահիմնադիր և համանախագահ Եվրոպական խորհրդարաններ, Դիգին Սիլվի Գիյոմը, որ պետք է երեկվի, ինքն էլ համահիմնադիր և համանախագահ նույն խումբին, Արցախի հետ բարեկամության խումբին, և երրորդ անդամը պիտի ելար պարոն Ատիլա Արաքովաչը, Հունգարիայեն, որ դժբախտաբար մենք երկուշաբթի մեկնեցանք, գիրագի օր COVID-ը վարակվեցավ, և հասկանալի էր, որ թե իրեն համար, թե մեզի համար նախընտրելի էր, որ չմասնակցի, որպեսզի թե ինքը և թե մենք չունենանք առողջական խնդիրներ։ Պարոն Ալֆոնսին, որպեսզի փաստահավաքը ավելի լավ կազմակերպվի և ավելի շատ տվյալներ կարողանան ունենալ, իր հետ բերած է նաև իր գրասենյակի անձնակազմեն 3 հոգի, որոնք մասնակցության ամբողջ ծրագրին, Դիգին Կլեր Գագոին, Դիգին Կամի Մոդենին և պարոն Բրինո Լաբլանշին,
որոնք մեզի հետ են եւ իրեն նագվել իրենց հավաքած տվյալներով պիտի օժանդակեն երկրասենյակին։ Ուրեմն մեր հիմնական նպատակը մեր հիմնական նպատակը ինչ կվերապերի Արցախին հասկանալի է այս պահուն շրջապագումը դուրս բերել է Պերձորի Լաչինի միջանցքեն, գեցնել է Ադրբեջանի միջանցքի շրջապագումը, Արցախի ժողովրդին մեկուսացում են դուրս բերելն է եւ որ շատ կարեւոր տեղեկատվություն ունի բարոն Ալֆոնսին, Դիգին Գիյոմը եւ երրորդ համանախագահողը Նիդերլանդներեն բարոն Պետեր վան Դալենն է, որ իրենց հետ միասին հիմնեցին բարեկամության խումբը եւ ուրեմն իրենց տեղեկատվությունը հսկա է այս աշխատանքին ինչ կվերապերի նաեւ իրենց աշխատանքն է Արցախի կարելի է լախացնել օժանդակություն մարտահրավերական կամ ավելի ուշ որևէ կերպով աջին Արցախի հարաբերության իսկ Հայաստանի հարաբերության բարակային մենք երեք ամբողջ օրը Գորիս էինք, Վերիշեն եւ այլն, ամբողջ շրջանը տեսան լայն հանդիպումներ ունեցան քաղաքապետին հետ Գորիսի փոխքաղաքապետ, որ քաղաքապետը այլ պետական հարցով զբաղած էր եւ նաեւ Վերիշենի համայնքապետին հետ իրենք մոդեն տեղեկացան բոլոր հարցերում որ գոյություն ունին, տեսան ուր կգտնվին ազերիները 12 սեպտեմբերի իրենց ոդնցուկտենեն հետո եւ ուրեմն ասոնք իրենք պիտի ներկայացնեն եվրոպական խորհրդարանեն ներս ունեցան մեծ թվով հանդիպումներ Երևանեն ներս հանդիպեցան ազգային ժողով առաջին խոսնակ փոխխոսնակ բարոն Ռուբինյանին հետ որ Թուրքիա հետ բանակցողն է հանդիպեցան եվրոինտեգրացիան հանձնաժողովին հետ այս հարավոտ քիչ հետ կհանդիպին ընդդիմության ներկայացուցիչներուն հետ Արտաքին գործոս նախարարություն հանդիպում ունեցան փոխնախարարին հետ Պաշտպանության նախարարություն Էջմիածին Կաթողիկոսին հետ եւ գարկո գազམ་ագերբություններու հետ հասարակական Ես ավելի երկար չխոսեմ, խոսքը դիտամ բարոն Ալֆոնսին, ինքը ամփոփ ներկայացում լինի եւ վերջը ուղեցեք ձեր հարցումները եւ ինքը ցեզի կպատասխանի, շնորհակալ եմ։ Oui. Ah bon, voilà. Pardon, excusez-moi. Bien, excusez-moi, mais bonjour à tous. Voilà, donc je suis moi-même membre du Parlement européen. Et au Parlement européen, nous sommes un groupe de députés de différents partis qui s'est organisé pour défendre le peuple arménien qui est victime d'agressions répétées venant de l'Azerbaïdjan. La guerre du Nagorno-Karabakh en 2020, les agressions qui ont suivi à la frontière arménienne ont créé une situation nouvelle dont ce voyage de 3 jours mené en Arménie nous a permis de montrer à quel point cette situation est inquiétante. Alors, je suis moi-même un membre du groupe écologiste du Parlement européen. Nous travaillons ensemble avec des élus éminents du groupe PPE, la droite, du groupe socialiste et démocrate, du groupe Renew, du groupe des conservateurs, du groupe de la gauche, c'est-à-dire tout l'éventail politique du Parlement européen. Alors, cette mission que nous avons eue ces 3 jours a été menée avec la députée européenne, Mme Sylvie Guillaume, du groupe socialiste et démocrate.
Elle a dû partir ce matin, c'est pour ça que je veux l'excuser de ne pas pouvoir assister à cette conférence de presse. Mais nous sommes en lien constant et notre engagement est vraiment de redoubler l'initiative, notamment au Parlement européen, pour que soit mise en avant la situation de l'Arménie et du Nagorno-Karabakh, quel que soit l'impact et la place qui est prise dans l'actualité internationale par la guerre en Ukraine. Notre constat, après avoir été sur place jusqu'à la région de Goris, où les attaques ont lieu il y a quelques mois à peine, est que la situation du Nagorno-Karabakh est dangereusement bloquée. Elle est aussi très difficile dans la région frontalière, éloignée, où les signes sont nombreux de retards économiques et de paupérisation, bien loin d'Erevan et de la croissance globale de l'économie arménienne. Alors, étant moi-même membre du groupe écologiste du Parlement européen, je veux d'abord dénoncer avec force l'instrumentalisation de l'écologie par ceux qui opèrent ce blocus aux conséquences humanitaires graves. Ce n'est qu'un prétexte. Et ceux qui agissent sont en réalité des agents directs du gouvernement de Bakou. Au-delà de ce blocus, les témoignages affluent qui montrent que les territoires occupés depuis la guerre de 2020 sont l'objet d'une épuration culturelle pour en faire disparaître toute trace de leur civilisation arménienne. Cette épuration culturelle est le prélude de l'épuration ethnique qui s'annonce au Nagorno-Karabakh, et nous partageons l'exaspération et l'inquiétude des Arméniens qui y vivent sous la menace de nouvelles attaques et d'une nouvelle invasion de l'armée azérie. Aussi, nous envisageons de renforcer autant que possible notre action, de montrer notre solidarité envers l'Arménie et le Nagorno-Karabakh et de multiplier les initiatives pour faire en sorte de mieux visibiliser le conflit en Europe et au niveau de l'opinion en général. À notre retour, nous proposons aux députés avec lesquels nous travaillons régulièrement, d'abord de mener une action auprès de l'UNESCO. L'UNESCO ne peut rester inerte alors que le patrimoine culturel arménien est détruit systématiquement dans les territoires occupés par l'Azerbaïdjan. Nous solliciterons un rendez-vous avec le haut représentant à l'action extérieure de l'Union européenne. L'envoi d'une mission d'observation de l'Union européenne pour une longue durée de 2 années est positive. Nous les avons rencontrés à Goris hier. Les agressions militaires azéries sont régulièrement précédées de campagnes de fake news sur de prétendues provocations arméniennes. Il existe désormais une instance internationale crédible qui pourra les démentir. Nous relancerons la question de l'avenir du Nagorno-Karabakh et nous solliciterons le représentant spécial de l'Union européenne à cet effet. Nous ferons des réunions, des conférences de presse, dans le but d'élargir la prise de conscience afin de maintenir la question de l'Arménie et du Nagorno-Karabakh à l'agenda de l'Union européenne. Notre conviction est que dans la période très difficile que traverse le peuple arménien, une implication accrue de l'Union européenne est nécessaire pour maintenir ici une démocratie vivante et porteuse d'avenir. L'Europe en a le devoir, car si le soutien international au peuple arménien n'est pas renforcé, c'est le risque avéré d'un nettoyage ethnique qui menace, et ce blocus du corridor de la Chine ne fait qu'annoncer. Mobiliser les opinions publiques européennes et mondiales est un des moyens principaux pour empêcher l'escalade voulue par Bakou. Nous y apporterons notre contribution. Հիմա երևի անցնենք հարցերի, Արևոտ առաջին արևոտ, հետո երկու եւ Արմեն։ հիմա մի րոպե, հեսա, տակետ, Շում ալիսում եք այո, երկու բանակոսներին էլ ուղղված է հարցս, ինձ հետաքրքրում է այսպիսի ապրակ
առաքելությունները ինչ գործիքակազմ ունեն ճնշում գործադրելու Ադրբեջանի վրա, որպեսզի նա այնուամենայնիվ ապաշրջափակի վերջերի միջանցքը, քանի որ արդեն ունենք մեր մադիդատային որոշումը, որով Ադրբեջանի պատրաստում են, բայց մի շարք այլ ոչեր, հայտարարություններ, որոշումներ եղել էին, բայց Ադրբեջանը շարունակում է շրջափակած պահելաչի միջանցք։ Ուզում եմ հասկանալ այս առաքելությունները ինչ գործիքակազմ են Ադրբեջանի վրա ճնշում գործադրելու համար։ Il y a beaucoup de friture sur la ligne, donc on a du mal à entendre la traduction. Hein. Je m'excuse. Donc évidemment, l'Union européenne et nous-mêmes, parlementaires européens qui soutenons la cause de l'Arménie, nous n'avons pas le pouvoir immédiat de faire lever le blocus du corridor de Lachine. La seule chose que nous pouvons faire, c'est de contribuer à créer les conditions qui rendront la poursuite de ce blocus politiquement impossible au régime de Bakou. Pour cela, je ne vois qu'un seul moyen, à notre niveau, ce que nous pouvons apporter nous-mêmes. Le gouvernement arménien a ici des moyens de nature différente. Et ce que nous pouvons faire depuis l'Europe et depuis l'extérieur, c'est d'abord, de faire connaître et de bien faire prendre conscience aux opinions publiques européennes la gravité de la situation, à quel point la situation humanitaire que les populations arméniennes du Nagorno-Karabakh subissent sont insupportables. Faire prendre conscience aussi que derrière cette attitude agressive, il y a des projets qui sont des projets fascistes, qui sont des projets qui visent à faire disparaître la réalité culturelle arménienne de la terre où elle est enracinée depuis des siècles. Donc, voilà ce que nous allons faire. Nous allons chercher à faire pression sur les organisations internationales, notamment l'UNESCO, car la question de l'épuration culturelle en territoire conquis par l'armée azérie est une question qui regarde la démocratie mondiale. Et ensuite, nous espérons, à travers cela, faire bouger les choses. Nous avons le sentiment que le Parlement européen a été, à travers ses résolutions, un élément important de la décision de l'Union européenne quand elle a choisi de nommer cette mission permanente pour 2 ans, mission d'observation. C'est un geste d'implication de la communauté internationale, et évidemment, tout le monde espère que la communauté internationale s'impliquera de plus en plus, car la seule chose qui peut bloquer le projet de M. Aliyev, c'est l'opinion internationale, la communauté internationale et sa capacité à le dissuader d'aller plus loin dans ses projets. Բարոն Ալֆոնսինս ասին ես մեկ բան ավելցնեմ, քանի կորձիկակազմի մասին հարցուցի, որևէ նման ցևերով որոշում անմիջական ասացություն չունենա, բայց ինչպես ասավ բարոն Ալֆոնսին, վերջին 2 տարվա ընթացքում 4 բանացևերը, որ կվերագրվեցան խիստ դատաբարդումներով եւ երբեմն նաեւ շատ կարճ լեզվով Ադրբեջանի վերջին զեկուցումը, որ հաբարակվեցավ Հայաստանում, եւ նաեւ Եվրոպական խորհրդարանի ապահովության եւ արտաքին քաղաքականության եւ Եվրոպական միության արտաքին քաղաքականության եւ պաշտպանության բանացևը, որ կվերագրվեցավ Եվրոխորհրդարանի կողմից, ուր շատ հստակ եւ գարձր անպաշտպանություն կա Ադրբեջանին, դատաբարդում կա եւ գնդունի հայկական տեզեր ասոնք նախաձեռնություններ են, որոնց մեկը մյուսին վրա ավելնալով դվյալ բահումը գունենա իր աստեցություն եւ օրինակ մտված է բարոն Ալֆոնսին, այդ վերջին շրջանի բոլոր նախաձեռնությունները, որ ունեցան
Եվրոխորհրդարանի անդամները ոչ միայն ադոնք, որ արդեն նշեցին նամակները, հարցաթումները եւ այլն գործատիրին վրա իրենց արդյունք ունեցան, որ հիմա գրգվեցավ այդ հայրոքին, որոնք սահմանին վրա պիտի եսկեն, որ ազերիները ոտնձգություններ չունեն եւ վերջ չամբոստանեն, որ Հայաստանն էր առաջելնող։ Հիմա հոն մարդիկ կուտեսնեն ով ինչ կնե։ Ներեցեք թարգմանչին եմ ողում, որովհետև պարոն Ալֆոնսին հարցի մասը կիսատ էր լսել, վերագրողը մասնավորապես հարցրել էր այս գործիքակազմը ինչպես կարող ենք օգտագործել Լաչինի ճանապարհը բացելու ուղղությամբ։ Եթե կարելի է, ես հարցը նաև շարունակեմ, Պարոն Ալֆոնսին ասաց, որ պատրաստ են օգտագործել բոլոր միջոցները, որպեսզի Լաչինի միջանցքը բացվի, խոսքը ինչ միջոցների մասին է կոնկրետ։ Les seules pressions qu'on peut faire depuis le Parlement européen sont des pressions diplomatiques. Mais les pressions diplomatiques peuvent aller assez loin. L'Europe a le moyen de décider de sanctions, par exemple vis-à-vis de l'Azerbaïdjan, et c'est sur ce chemin que nous voulons l'amener. L'Union européenne, vous le savez, c'est un ensemble de 27 États qui sont différents. Parmi ces États, il y a, par exemple, l'État dont je suis ressortissant, la France, qui a toujours eu une diplomatie favorable à l'Arménie, d'une façon générale. D'autres s'en est moins. Et nous, notre idée, notre stratégie, c'est d'utiliser le moyen du Parlement européen pour rassembler toutes les diplomaties européennes derrière la diplomatie la plus active et la plus engagée. Et alors qu'il y a un an, le haut représentant à l'action extérieure répondait aux députés que nous étions en débat au Parlement qu'il était impuissant, qu'il ne savait pas quoi faire, qu'il ne savait pas comment prendre l'initiative. Bon, finalement, un an après, peut-être un an après, mais plusieurs mois après, voilà, c'est une mission qui est installée. C'est un premier pas, c'est pas suffisant. Il y a la dénonciation du blocus du corridor de la Chine qui, semaine après semaine, s'amplifie. Et le prétexte d'une manifestation fortuite de citoyens est aujourd'hui complètement décrédibilisé, puisqu'il n'y a pas de manifestation fortuite de citoyens qui aurait duré comme ça des mois et des mois, n'est-ce pas? C'est quelque chose de téléguidé, de commandité, et face à cette situation humanitaire, je pense que des sanctions peuvent être demandées vis-à-vis de l'Azerbaïdjan. Et si l'on a la réprobation que l'on espère de l'Union européenne et de l'ensemble de la diplomatie mondiale, je pense que M. Aliyev aura avec ce blocus finalement perdu tout crédit, car il a certainement des pays qui sont attentifs à l'Azerbaïdjan pour des raisons économiques, mais plus personne ne pourra nier qu'il s'agit d'une dictature qui a des projets criminels vis-à-vis d'un peuple qui est le peuple arménien du Nagorno-Karabakh. Voilà, c'est un combat politique à notre niveau. Il y a sûrement des enjeux, surtout si une nouvelle agression est déclenchée par l'Azerbaïdjan, qui sont des enjeux militaires sur le terrain et qui appartiennent à l'Arménie et pour lesquels nous solliciterons aussi, bien sûr, le plus grand soutien de la part de la communauté internationale. C'est un combat qui est difficile. Nous avons vu avec la guerre de 2020 que l'Azerbaïdjan d'abord est soutenu par la Turquie voisine, ensuite il a réussi à gagner une guerre. Voilà. Donc nous sommes dans cette situation et la situation du Nagorno-Karabakh ne pourra se stabiliser que s'il y a vraiment un engagement de toute la communauté internationale.
Et c'est ce que nous cherchons à faire au niveau du Parlement européen. Merci. Armenia. Հավայի վիճակից դատարանի վճռից հետո ինչ-որ կոնկրետ քայլեր, գործնական քայլեր կձեռնարկվեն Ադրբեջանի նկատմամբ եւ պարոն Ալֆոնսին իր խոսքում մի քանի անգամ կարևորեց գեղաքաղաքացիական դիտորդների առաքելության կարևորությունը։ Ինչ է կարծում անվտանգային առումով ինչ երաշխիքներ են դիտորդները Հայաստանի տալու հայ ժողովրդին եւ արդյոք այն կթույլատրի լարվածությունը հայ-ադրբեջանական սահմաններում։ Donc, cette décision de la Cour de justice de la Haye est incontestablement une bonne nouvelle, une bonne décision. Alors, les dictatures ont tous la même caractéristique, c'est qu'ils n'ont pas l'habitude de se conformer aux décisions de la justice internationale. Donc, l'effet ne sera peut-être pas immédiat. Mais le premier effet qui lui va être immédiat, c'est que tous les régimes qui, pour des raisons, je dirais, avouables ou non avouables, soutiennent de près ou de loin M. Aliyev, ont aujourd'hui un obstacle juridique pour continuer à le faire. C'est-à-dire que plus personne ne pourra dire comme des fois j'ai entendu dire au Parlement européen, oui, mais on ne peut pas dire que l'Azerbaïdjan est contre tous les torts et que l'Arménie a tous les droits. Aujourd'hui, il y a une décision de justice. Donc on sait où sont les torts et on sait où sont les droits. Et plus personne ne pourra jouer sur un discours politique ambigu à cet égard. Donc ça, c'est l'intérêt immédiat de cette résolution, qui fait qu'elle crée les conditions politiques de renforcer les soutiens et de diminuer les adversaires, ceux qui seraient aujourd'hui tentés de soutenir l'Azerbaïdjan, que ce soit des États ou que ce soit des partis et des opinions ou des oppositions au sein des États membres. Voilà, donc je pense que c'est une excellente chose. Maintenant, il n'y aura pas un effet aussi immédiat, malheureusement, que l'on aura espéré. Բարոն Ալֆոնսին արդեն դվա բադասկանը ամիջական ասել որ վաղը ովևէ ասեցություն պիտի ունենա վստահաբար ոչ, բայց շատ կարևոր որոշում էր, դժբախտաբար գար գետմը որ չեղավ, այդ գազի պատմությունն է որ բավարար չնկատեց պաստառները դատարանը, բայց ամեն դեպս Ադրբեջանի դատաբարդումը ամբողջությամբ հերքեց, այդ որ վստահաբար տեսակ Մյունիխի մեջ տեղի ունեցած զրույցը բարոն Ալիևին, բարոն Փաշինյանին եւ լրագրողի միջեւ, երբ որ Ալիևը խորտանգով սկսավ ասել, որ այսօր ամեն մարդ գիտե որ հայերուն ասած որ Լաչինի մեջ բլոկետ չկա, իրականություն չէ, թիվեր դվավոն հազարավոր մեքենաներ անցած են եւ այլն, այսօր ամենեն բադասխանադու ծևով Միացյալ Աշխարհի գազམ་ագերբության դատարանը կհաստատի, որ Ադրբեջանը իբրև պետություն ստիպված է այդ շրջափակումը վերցնել։ Ուրեմն բարոն Ալիևի պատմությունները հավատք չունին։ Եվ ադոր մենք ըսկուշ պետք է լինենք եւ ամեն անգամ կարողանանք ճիշտ վերլուծել դասությունները։ Ներողություն, պարոն Ալֆոնսի, հարցը երկրորդ մասը էր պարունակում, թե ինչ երաշխիքներ կան Հայաստան ժամանած եվրոպական դիտորդները անվտանգության հարցում։ La mission des observateurs, elle existe, c'est déjà beaucoup. Est-ce qu'elle est assez étendue? Bien sûr, je pense qu'elle n'est pas assez étendue. Mais je pense qu'elle pourra évoluer de la même façon que la première mission qui avait été limitée dans le temps a été reconduite avec une période beaucoup plus longue. Donc,
2 ans, c'est une période suffisante pour voir évoluer les choses et pour organiser une restabilisation du théâtre d'opération. Donc, et cette mission pourrait être étendue, c'est-à-dire qu'elle pourra être engagée vers des inspections, vers la mise en exergue de l'occupation du territoire arménien par des postes avancés de l'armée azérie, qui met en danger la sécurité des populations frontalières. Je crois que cette mission, ce qui est important, c'est qu'elle permettra de mettre sur la table des informations fiables et vérifiées par une instance qui ne peut pas être considérée comme étant le gouvernement amérien une des parties impliquées dans le conflit. Donc ça, je crois que c'est un apport important, parce que quand on peut aller devant le Conseil de sécurité de l'ONU, quand on peut aller devant le Conseil de l'Europe, quand on peut aller devant toutes les instances internationales pour dénoncer des faits qui sont attestés par des autorités indépendantes, on a une position qui est beaucoup plus forte. Et cette position bénéficiera à l'Arménie, car nous sommes là pour ça, nous en sommes tous convaincus, c'est l'Arménie qui est le pays agressé et c'est l'Azerbaïdjan qui est le pays agresseur. Հանդրեյ Հապստանգերություն Ուժեղ պատմություն Ադրբեջանը բարբերաբար եւ ցանկանում է այսինքն փակում է դեպի Արցախ գնացող գազատարը, 3 քաղաքային դատարանը նշեց, որ բավարար ապացույցներ չկան դրա վերաբերյալ Ադրբեջանի նկատմամբ հրադադար միջոց կիրառելու, արդյոք Եվրոպայի համար դեռևս գաղտնիք է մնացել այն, որ Ադրբեջանը կարող է այդպես գործել, այսինքն փակելկացը տարբեր միջոցներով ճնշել Արցախի հայրենիքանը, չէ՞ որ տեսնում ենք Ադրբեջանի, Ալիևի եւ այլ պաշտոնյաների ակնհայտ հակահայկական ռեժիմականությունը, ու նաեւ մենք ճշտով հարցել երբ է սկսվել օրենսդրությունը, այսինքն ինչքան է տևել ու նշվեց, որ շարունակական է լինելու արդեն հստակ ժամկետներ կան, հաջորդ խումբը երբ է գալու Հայաստան։ Les observateurs, nous avons rencontrés hier. Les premiers sont arrivés. Ils sont à Goris, ils ont des locaux, ils sont installés. Et on a pu échanger avec eux, et c'était évidemment un contact important. Nous avons encouragé à se déployer le plus vite possible. Ils vont être rejoints, parce que ceux qui sont là le sont à titre provisoire, ils sont pour l'installation de cette mission. Ceux qui vont passer 2 ans sont en train d'être sélectionnés par le service de l'action extérieure de l'Union européenne. Et cette mission, à ce que nous avons vu, aura les moyens de mener les observations et les enquêtes qu'on lui demande. Donc, c'est une bonne chose. Qu'est-ce que l'on peut en espérer? Ce n'est pas une force d'interposition. Ils n'ont pas le même statut que les gardiens de la paix que la Russie a mis en place, nos gardiens de la part, et dont on espère qu'ils se ressaisiront, qu'ils seront un peu plus actifs à l'avenir que ce qu'ils n'ont été jusqu'à présent. Mais c'est une nature un peu différente. Pour l'instant, l'Europe agit comme observateur dont la neutralité est reconnue par la communauté internationale et qui agira à partir du territoire arménien pour veiller à ce que l'Azerbaïdjan soit dénoncé systématiquement dès l'instant qu'il mènera une agression, que ce soit à travers des mensonges, à travers des actions camouflées comme il le fait dans le blocus du corridor de la Crimée, ou alors directement à travers des événements d'agression militaire comme elles ont lieu au mois de septembre l'an dernier. Donc voilà, nous avons cette vigie qui est là, et ce n'est pas l'idéal. On préférait avoir
des casques bleus. On préférerait avoir une force internationale beaucoup plus capable de s'interposer. Mais je pense que tous les efforts qui ont été faits par le Parlement européen pour mettre la question de l'Arménie à l'agenda de ces délibérations ont largement contribué à ce progrès qui est le premier pas, mais c'est un pas très important. Եվ բարոն Նենֆասը երկրորդ հարցը, որը գազամուղին էր վերաբերում։ Là, je suis le gazoduc, donc l'approvisionnement de l'Europe depuis l'Azerbaïdjan. Alors, ça fait partie effectivement des... Alors, les témoins, aller directement sur le terrain en Azerbaïdjan, ils n'ont pas la mission, mais ils ont la mission de recueillir tous les témoignages. Donc déjà, les éléments où la population sera privée de gaz ou d'électricité ou d'Internet, tous ces événements-là qui contribuent à faire pression sur la population de Nagorno-Karabakh pour la pousser à s'exiler, pour faire en sorte d'ouvrir le territoire à une invasion de l'Azerbaïdjan. Toutes ces informations-là pourront être recoupées, enquêtées, validées. Donc ça, c'est important. Alors, à partir de là, il y aura une pression internationale pour que Nagorno-Karabakh arrête les interruptions de livraison. L'efficacité de ces interventions internationales passe par l'isolement de l'Azerbaïdjan sur la scène internationale, et puis par des menaces, puis, si besoin, des sanctions que l'Union européenne peut très bien prendre, car l'Union européenne peut, à travers un dispositif dont elle use en Ukraine, enfin, en Russie contre la Russie, dont elle use en Iran par rapport à l'accord sur le nucléaire, elle peut très bien en user contre l'Azerbaïdjan pour faire en sorte que cessent les comportements qui sont contraires au droit international, et couper les approvisionnements, couper Internet, tout ça c'est contraire au droit international. Պարոն Ալֆոնսո, ես այստեղ նաև օնլայն են հետևում լրագրողները եւ խնդրեցին հարց փոխանցել, որ նման այցեր հայդատի գրասենյակները հաճախ են կազմակերպում, ինչով են դրանք ձեզ օգտակար լինում։ Déjà, il nous faut convaincre d'autres députés européens. Il faut donc être capable de leur décrire de la façon la plus précise possible la situation dont nous voulons qu'ils prennent conscience. Et il n'y a jamais de meilleure perception d'une situation que quand on est venu la constater sur place. Hier, quand nous avons vu le maire d'un des petits villages qui a été victime d'un bombardement au mois de septembre dernier, on a bien compris la situation à la fois très déterminée, mais aussi très difficile de cette population qui est en première ligne et dont les habitants sont peu nombreux, sont de simples paysans, donc des gens qui peuvent être des cibles faciles, mais voilà, ils sont là, ils sont présents, ils résistent. Et c'est ça qui est important, c'est que le message de cette résistance et aussi de la résistance du peuple arménien est à mon avis aussi important que le message contre l'agression de l'Azerbaïdjan. Et car ce que l'on appelle à soutenir, c'est la résistance du peuple arménien, un peuple qui est engagé dans la démocratie et un peuple qui a le droit international, le droit à l'autodétermination, le droit à défendre la présence sur ces terres, qui est un droit inaliénable et qu'il faut défendre collectivement, parce que si demain on tolérait que M. Aliyev qui s'empare d'un territoire comme le Nagorno-Karabakh ou des territoires frontaliers de l'Arménie, ce serait un précédent international
ces précédents-là, s'il existe des grands organismes comme l'ONU, comme le Conseil de l'Europe, etc., c'est justement pour faire en sorte que les fauteurs de troubles, comme M. Aliyev, ne puissent pas agir librement et que le droit international s'impose à tous pour la paix dans le monde. Եկեք հարցեր։ Թույլ տվեք մեր կողմից ձեր շնորհակալություն հայտնել ուսաբանելու համար։ Եվ պարոն Կասպարը Գետ մգուզամ անդրադառնալ, որ պետք է կարելի razին չափ ու բարձրացնովի։ Ադի էթնիկական զդումի Ադրբեջանի քաղաքականության հարցն է, ոնց շատ ծանրություն մենք սկսած ենք տալ Եվրոպայի մեջ, բամը որ ժողովրդին եվրոպացի նույնիսկ կորձատիրին, որ շատ անգամ կուլ կմնար, հիմա սկսած է կորձատիրը առավել հետաքրքրվի, որտեղ էթնիկական զդումի հարցը չափազանց կարևոր թե քաղաքական, թե մարդասիրական հարց է։ Մեր գրասենյակի դոնորենույն Հեղինե Վինյանը իր գործակիցներով այս ուղղությամբ շատ մեծ աշխատանք գրած ենք փաստահավաքներով, իրենց ներկայացնելով զանազան փաստաթուղթեր, որոնց հիման վրա իրենք սկսած են համոզվել։ Այս վերջին բոլոր եղածները գազի մատակարարումը եւ այլն մարդասիրական են անտին պետք է հասցնել հոն, որ իրենց նպատակը էթնիկական զտումն է։ Այդ մեկն է, որ մենք պետք է գնշենք, մենք պետք է բացատրենք բոլորին եւ հոն է, որ մենք ունենք ամբողջական իրավունք նաեւ պահանջելու Արցախի ժողովրդին ազատ ինքնորոշման իրավունքը, որպես էթնիկական զտում չլա։ Այս ծևը շատ պիտի օգնի, թե եթե մեր պետությունն փորձե այս ծևով աշխատել իր արտաքին կերտեջությամբ կամ իր ներկայացուցիչներով, որպեսզի կարելի է լա անավելի աստու կերպով օժանդակել Արցախի մեր հայրենակիցներով։ Շնորհակալություն։ Թույլ տվեք փակել եւ շնորհակալություն մեկ անգամ եւս հայտնել։ Եվ շնորհակալություն եմ հայտնում ամբողջ լրագրողական մեր համայնքի կողմից ձեզ պարոն Ալֆոնսը եւ ձեր խմբի, ձեր գոլեգաներին աննպաստ գործունեության համար։ Շնորհակալություն։ Մի մոռացեք հետևել մեզ Facebook-ում, ինչպես նաև բաժանորդագրվել մեր YouTube-յան ալիքին։